Honum þarna og Óskar Nú, hérðu Þetta fyrir yngast eða hvað Þetta leit að Daniel Kalli fylgum spretti En Danni kemur þessu fyrir jú á Helga Ó, býtu þetta ekki búið Elli Nú, fílík markvarsla Þetta var úr efstu hyllu En þetta hérna sennilega þessum kvöldum hömrun á markið Þetta verður ekkert ykkur snutta upp í skeitin Nei. Þessu verður bara lúðuráða markið Bara fasturina ekki missa hann upp Í, fílíkt mark Já Þetta Já var, Þetta var neggja þetta var ekki útsölu þetta mark Danni aðleitt nú hljótu við að fara að sjá okkar mark skot frá okkur Og Helg, nei, þetta er valdi, það tóði því, þetta er vítaspyrna Engir spurning, dómari, dómarin er kannalega vakandi hér Já Og hérna, fögnu þessu, þetta var vel spilað Og það gult Og það gult spjald Já Sjáum hvað Helgi gerir hérna Hann góður vítaspyrnu maður Var gaman að sjá hann, láta hann svingja í netinu Já, takk Gjum það að Helgi minn, setja bara netið Og hann gerir já, það, vá Það ekkert annað Fjöldanum hann í markteignum Hann læstur inni Þetta fer í sögubækurnar Slanna En Vanko Kanu, leikmaður Portsmouth, syngjur gleði laga því að þetta meira klúður en þegar hann klúður á þessum tíma Vá! Wow! Þetta fer bara beint Þetta fer ekki hæglega Ég, þetta þetta Ef það var spjald á hann, þá var þetta væntanlega Þetta nýja bláa spjald Og Danni og Elli Og Elli! Nei! Þessi fóru rétt framhjá Hvað þetta geggjað? Geysi sérna framhjá hverjum káringunum og fætur öðrum og Valdimar Senda þeirna fyrir Góð hugmynd, þarna beið Erlingur Ragnarsson Þessi var svo gammur Palli Hotspinna þarna Og þetta stór hættulegt Og hættspinna Því líkt mark Gæntlega gert til Valdimar Hann gott valda boltanum Vel gert Og hann heldur áfram Klára þetta bara, klára þetta bara Þetta fer bara í highlight pakkan En hann fær aukaspyrnu Dæmd aukaspyrnu Komum svo Nico Láta hann syngja fyrir okkur Nei, Nei. Herðu Og jú Nei, Nei. Því lík markvarsla Tvöföld varsla Þetta eru tvö highlight Það hérna hér Þetta verður mark Það verður eitthvað ekki ánægð Þarna hliðalegin í okkur Því lík tækling hjá Svein Gísla Þetta fór sett í highlight Já Þetta kann ég að meta We'll be right back.